Merhaba arkadaşlar. Finansal Özgürlük kanalıma, finansal özgürlüğünü kovalayanların kanalına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle hepinizin sağlığınızın, sıhhatinizin, hırsınızın, azminizin, başarıya ve bilgi açlığınızın yerinde olduğunu umut ediyorum. Yerinde olduğunu varsayarak vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Geleneksel girişimcilik eğitimi serimizin 5. videosuyla sizlerleyim. Daha önceki bölümleri izlemeyenleriniz varsa yorumlar kısmından diğer bölümlere ve geleneksel girişimcilik eğitimi oynatma listemizin linkine ulaşabilirsiniz. Bu arada kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Arkadaşlar, geleneksel girişimcilik eğitiminin ardından hiç vakit kaybetmeden ileri girişimcilik eğitimiyle eğitimlerimize devam edeceğiz. Kanalıma abone olarak bu eğitimlerden haberdar olabilirsiniz. Şimdi videomuzun içeriğiyle başlayalım. Videomuz fikir, fırsat, problem ve ihtiyaç kavramlarının tanımı, girişimlerin kuruluş hikayeleri ve çözdükleri problemler olmak üzere iki kısımdan oluşacaktır. İlk olarak fikir, fırsat, problem ve ihtiyaç kavramlarını ayrıntılı olarak fakat yeteri kadar boş bilgilerle zihninizi yormayacak şekilde inceleyeceğiz. Hemen fikir kavramını inceleyerek başlayalım. Fikir, ürüne dönüşecek tohuma benzetilebilir. Tohum nasıl bir sebzeye, meyveye veya ağaca dönüşmediği sürece bir anlam ifade etmiyorsa fikir de böyledir. Ayrıca bir fikrin başarılı olması için pek çok değişkeni kontrol etmek, doğru stratejiler oluşturmak ve kararlar vermek gerekir. Tohum örneğine dönersek bu tohumu nereye ve ne zaman ekeceksiniz? Nasıl büyüteceksiniz? Büyütürken gerekli suyu ve ilaçları hangi parayla temin edeceksiniz? Büyüdüğünde ne şartlarda kime satacaksınız? Sattığınızda maliyetlere karşı bir kar elde edebilecek misiniz gibi soruların üzerine düşünmeniz gerekir. Öyle ki bu sorular fikrinizin başarılı olmasını etkileyen faktörlerden sadece bazılarıdır. Yani fikrinizin başarılı olması için göz önüne almanız gereken durumlar oldukça fazladır. Başarılı olmak için fikirler orijinal olmalı ve sır gibi saklanmalı gibi şeklinde sözler duymuşsunuzdur. Oysa bu durum bir önceki videoda da bahsettiğimiz gibi girişimcilikle ilgili doğru bilinen yanlışlardan sadece biridir. Buradaki önemli nokta bir fikri sadece sizin düşünmeniz değildir. Asıl nokta fikrinizi doğru zamanda, doğru yerde ve doğru şekilde hayata geçirmenizdir. Fikrinizle ilgili araştırma, analiz ve planlama yapmadan onları hayata geçirebilmek başarısız olmanıza neden olabilir. Örneğin ülkemizde 2010 yılından bu yana internet üzerinden takı satan her iki girişimden biri batmıştır. Bunu önlemek için fikrinizi hayata geçirmeden önce derinlemesine analiz ve iyi bir planlama yapmalısınız. Girişimcilikte bir diğer önemli kavram olan fırsat kavramı ile devam edelim. Fırsat, çevresel ve içsel faktörlerin yarattığı ortamla ilgilidir. Fırsatlar, teknolojik gelişmeler, pazar trendleri veya yasalarla karşınıza çıkabilir. Girişimcilikte fırsatların fark edilmesi ve doğru adımların atılması oldukça önemlidir. Girişimcilikte problem kavramına geçelim. Problem, müşterilerin yaşadığı sorun durumudur. Örneğin akıllı telefon şarjlarının çabuk bitmesi birçok müşteri için problemdir. Bunu fırsata çevirmek için farklı fikirler ortaya atılabilir. Farklı bir pil teknolojisi geliştirmek gibi taşınabilir batarya üretmek de bu probleme çözüm olabilir. Bu yüzden birçok uzman problemi sabit tutup farklı çözümler üzerine odaklanmayı öneriyor. İhtiyaç kavramıyla devam edelim. İhtiyaç bir kişinin eksikliğini hissettiği şeydir. Fakat doğrudan ihtiyacı karşılamaya çalışmak girişimci için yanlış bir yol olabilir. Araba endüstrisinin liderlerinden Henry Ford'un motorlu araçlar yokken eğer insanlara ne istediğini sorsaydım daha hızlı giden atlar isterlerdi dediği söylenir. Bu söz bize insanların ihtiyaçlarını yanlış ifade edebileceklerini gösteriyor. Örneğin MP3 dinlemek bir müşterinin ihtiyacı gibi gözükse de aslında temelde yatan ihtiyaç müzik dinlemektir. MP3 sadece bir müzik formatıdır. Yani bir ihtiyaç değil, sadece araçtır. Videomuzun ikinci ana başlığıyla devam edelim. Videonun bu bölümünde girişimlerin kuruluş hikayelerini ve problemlerini nasıl çözdüklerini ele alacağız.
Bu arada başarılı girişimcilerin hayat öyküsünü ayrı bir seriyle sizlere daha detaylı şekilde ulaştıracağımın bilgisini de yeri gelmişken sizlere aktarayım. O seride herkese örnek olunabilecek ve motivasyon kaynağı olabilecek hikayeleri ve girişimcilerin hangi koşullardan şimdiki noktalarına geldiklerini öyküleştirerek inceleyeceğiz. Şimdi çok da vakit kaybetmeden videomuza devam edelim arkadaşlar. Bu kapsamda inceleyeceğimiz ilk girişim MailChimp'tir. Ben Chestnut ve Dan Karzius 2000'li yılların başında tasarım ajansı işletiyorlardı. Müşterileri onlardan e-posta tasarımı istiyordu. Ancak ben ve Dan e-posta tasarımı yapmayı sevmiyordu. Bu problemi çözmek için eski bir yazılımlarını düzenleyip MailChimp'i kurdular. Ve bu e-posta pazarlama hizmeti dönüm noktası oldu. MailChimp şu anda 400 milyon doların üzerinde gelir getiren dünyanın en büyük e-posta gönderim hizmetlerinden biridir. Shopify. Gelin Shopify'ın yolculuğuna birlikte bakalım. Tobias Lütke snowboard satmak için bir e-ticaret sitesi arıyordu. Ancak ürünlerini online olarak pazarlamak için pratik bir yol bulamıyordu. Bu süreçte Lütke e-ticaret platformlarıyla uğraşmanın ne kadar problemli olduğunu fark etti. Sonrasında Lütke ve arkadaşı Scott Lake bu probleme çözüm getirmek için çalışmaya başladı. Bu iki girişimci arkadaşlarından, ailelerinden ve bir melek yatırımcıdan maddi destek aldı ve 2006 yılında özelleştirebilir online mağaza yapımcısı Shopify'ı kurdu. Kendi problemlerini çözmek için yola çıkan ve daha sonra binlerce kişinin problemini çözecek bir platformla girişimciler Shopify'ı 2017 yılında 580 milyon dolar kazanan bir işe dönüştürdüler. 3 numarada WeWork yer alıyor. Adam Neumann bebek giyimi alanında çalışıyordu. Neumann ve kendisiyle aynı alanda çalışan mimar Miguel McKelvey binalarında çok boş yer olduğunu ve bunun ev sahibi için büyük bir problem olduğunu fark etti. Ev sahibiyle defalarca konuşup onu ikna ettiler ve 2008 yılında birçok kişinin aynı ortamda çalışabileceği Green Desk girişimini sundular. Bu sayede hem daha az ücretle çalışma alanı bulunuyor hem de binada kiralanamayan yerler kiralanmış oluyordu. Girişimciler bu girişimi birkaç yıl sonra ev sahibine sattılar. Sonrasında ise bu modelin binlerce kişinin problemini çözeceğini gördüler ve bugünkü WeWork ortaya çıktı. WeWork 18'den fazla ülkede 250 binden fazla üyesiyle 21 milyarlık şirket değerine ulaştı. 4 numarada Dropbox yer alıyor. Drew Houston bir yolculukla ihtiyaç duyduğu dosyaları içeren USB sürücüsünü evde unuttuğunu fark etti. Bu olay yüzünden kendisine çok kızdı ve bu problemi çözecek kod üzerine çalışmaya başladı. Çalışmasının sonunda dosyaları online ortamda saklamayı ve paylaşmayı sağlayan Dropbox uygulamasını geliştirdi. Dropbox bugün milyar doların üzerinde geliri olan bir şirket haline geldi. 5 numarada Malwarebytes yer alıyor. Malwarebytes, Marcin Klasinski'nin bilgisayarına virüs bulaşmasıyla başlar. Kullandığı hiçbir antivirüs programıyla bu virüsü yok edemez. Bu sırada Klasinski 14 yaşındadır. Bir forum sitesindeki kişilerden virüsü nasıl yok edeceği konusunda yardım alır. Bu kişilere 14 yaşında olduğunu söylemeden bir iş kurmak istediğinden bahseder ve onlara iş teklif eder. İşte Malwarebytes bu süreç sonunda kurulur. Geliştirilen çalışmalar sonucunda Malwarebytes 100 milyon doların üzerine gelir elde eden bir şirkete dönüşür. 6 numarada hepimizin çok sık kullandığı Facebook yer alıyor. Mark Zuckerberg üniversitedeyken başka kimlerin aldığını görmek için Course Match adlı bir site kurar. Sonrasında kişilerin çekiciliğini test eden eğlenme amaçlı Face Match isimli başka bir site daha yapar. Bu iki uygulama sayesinde online ortamda insanların neler yaptığını ve düşündüğünü öğrenmenin çok zor olduğunu fark eder. Zuckerberg bu problemlerin çözümleri üzerinde çalışmaya başlar. Bugünkü Facebook'un tohumları bu problemleri çözerken ortaya çıkar. İlk başlarda sadece üniversitelerde kullanılan site daha sonra tüm dünyaya açılır. 7 numarada yine hepimizin çok sık kullandığı olmazsa olmaz Google yer alıyor. Larry Page
Doktora tezi için internetteki tüm sayfalardan olan bir grafik yapısı düşünüyordu. Aslında amacı internet dünyasının en iyi arama motorunu yapmak değildi. Bir web sayfasındaki bağlantıları takip ederek başka bir web sayfasına bağlanmak kolaydı. Fakat burada bir problem vardı. Bir web sayfasında başka hangi sayfaların bağlantı yaptığını bulamıyordu. Larry Page ve Sergey Brin akademik makalelerdeki alıntı ve atıf mantığını internet dünyasına getirmek için Backrub adlı girişimi kurdular. Daha sonra bu girişim Google adını aldı. Matematiksel bir problemle yola çıkan, daha sonra bunu web sayfalarının güvenilirliğini ve itibarını ölçmek için kullandı. Böylece Google'un en büyük altyapısını oluşturan PageRank algoritması ortaya çıktı. İyi ki çıkmış diyebiliriz. Google şu an hepimizin hayatında neredeyse olmazsa olmaz diyebileceğimiz bir konuma sahiptir. 8 numarada Joy Mangano yer alıyor. Joy Mangano, paspasların toz kalıplarını ve yerleri iyi temizlemediklerini fark eder. Bu problemin üzerine giden Joy Mangano, tek hamleyle çevrilerek sıkılabilen bir paspas yapar. Daha sonra televizyon kanallarında ürününü satmaya çalışır. Mangano bu süreçte birçok zorluk çeker. Fakat sonunda çok başarılı bir iş insanı olur. Joy Mangano problemlere çözüm üretmeye devam eder ve 100'den fazla patent alır. Bu girişimcinin hikayesi Joy isimli filme de konu olur. Evet arkadaşlar, bu bölümde problem durumunu fark eden, bunlara etkili çözüm üreten ve kendi girişimlerini üreterek başarılı olan girişimleri ve fikir, fırsat, problem ve ihtiyaç kavramlarını inceledik. Ayrıca videomuzun sonuna da gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu önceki videolardan itibaren gelenekselleşmiş olduğu gibi yine bir anekdotla bitirmek istiyorum. Tıpkı bir sanatçının boş bir tuvale bakması ve bundan bir başyapıt yaratması gibi kurucular da aynı şeyi yaparlar. Sanatçıların boş tuvalden başyapıt çıkarabilmesi bir ömre mal oluyor arkadaşlar. Sizlere ise bir ömür olmasa da gerekli eğitimleri tamamlama sürenize mal olacak. Bu yüzden vazgeçmeyin. Eğitimleri tamamlayıp azınlık olan başarılı girişimcilerden olun arkadaşlar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yabancı kelimeler konusundaki telaffuzlarım konusunda sizlerden özür diliyorum. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi merakla bekliyorum. Kendinize iyi bakın, esen kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Merhaba.